Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni i lungngai ding lungdamna Lai Siangtho in Johan a lian 17, a neu 20 pan 26 ciang ahi hi. Hih sungah Topa Jesu in ah a nungzuite kipumkhat nadingin ah Pa Pasian kiangah a thungetna eite in i sim kha hi, i za hi, i mu hi. Topa Jesu in ah ama nungzuite ahi ei Khristiante kipumkhat ding a deihna. Hih kipumkhatna hangin Pasian a thei lote in ah ei Khristiante kipumkhatna hangin Pasian a thei lote in ah i biak Pasian koidan Pasian ahi hiam cih a thei nading, itna Pasian ahi lam a thei nadingin ah eite in i ki-it ding, pumkhat i hih ding, tua Lai Siangtho in eite thu hong hilh hi. Amaute sungah kei ka om a, kei sungah nang na om mah bangin amaute pumkhat a suahna a kicing ding hi, ci. Topa Jesu eite sungah a om takpi leh kipumkhatna lungsimte i nei ding hi. Kipumkhat nopna lungsim a neih lohte sungah Pasian om lo hi. Bang hang hiam cih leh kipumkhatna pen ki-itna, kithumangna le kiniamkhiatnate panin ah hong pai ahi hi. Tua hangin Johan masa a lian 4 a neu 8 sungah Pasian pen ki-itna ahih manin itna a nei lo mite in Pasian thei lo uh hi, ci. Hih kipumkhatna cih ciangin ah pawlpi sungah kipumkhatna, gam sungah kipumkhatna, khua le tui ah kipumkhatna, kipawlnate ah kipumkhatna cihna ahi hi. Hih kipumkhat nadingin ah a thupi pen bang hiam cih leh ki-itna ahi hi. Ki-itna i cih ciangin ah Pasian pen ki-itna ahi mah bangin, a cih mah bangin Pasian nei takpi le nei takpi lo pen eite in ah itna lungsim i nei takpi hiam cih tua tawh eite in kiteh thei hi. Tulai in ah leitung mun khempeuh ah buaina tampi om hi. Kikhenna tampi om hi. Innkuan sung nangawn kikhenna om hi. Pawl kibat lo hangin ah unau sanggam nangawn kipaupih lo, kihuh lo. Ahi zongin ah Pasian ka um hi ci-in ah ki-awng ziahziah hi. Tua Lai Siangtho sungah itna nei lo mite Pasian thei lote ahi hi, ci. Ahih leh tuni nang le kei i kingaihsut dingah Topa Jesu in ah eite i kipumkhat nadingin ah thu ngen hi. Topa Jesu i thumang, Topa Jesu a um i hih leh eite in ah kipumkhatna, mun khempeuh ah kipumkhatna i neih ding tua kisam hi. Tua tungtawnin mi Pasian a um nai lote in zong eite i ki-itna le i kipumkhatna teng muhna hangun i biak Pasian pen man takpi hi ci-a teci a pangte i hih ding tua thupi ahi hi. Thuzui nu le pate, Pasian tawh kipawl hi a ci mi khempeuh Jesu Khrist i a gamtat bangin a gamta ding hi, ci-in ah Johan masa a lian 2 a neu 6 sungah na gen hi. Pasian tawh i kipawlpi hiam? Pasian tawh i kipawl takpi hiam? Pasian i nei takpi hiam cih pen itna i neihna le innkuan sungah, beh le phungah deidanna nei loin kipumkhatna i neihna tawh kiteh thei hi. Khat ciat tungah, leitungah kilemna om nading, mi khempeuh ki-itna a ngah nadingin ah thungetna ah halciat ni. A tawpna ah i sim ding Lai Siangtho, Johan masa a lian 3, a neu 18. Ka it tate aw, i kampi bek tawh ki-it loin, lungsim takpi tawh ki-it in, i gamtatna tawh kilangsak ni. Khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.